Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte şeyler yapacağız. Hep evde bina yapmayalım. Şuraya yapacağız. Önceki filmde kütüphane. Değil. Toplamadan önce kadar. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12 olsun. 1, 2, şurasıyla beraber 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Altını bir saat video çekiyorum, 4'te yüklüyorum. O nasıl bir şey? Tam 2'de çekiyorum. Ben 3 saat sonra yükleyeceğim. Bir de ben mobilden çekiyorum ya, hemen indirmesine de tuba yüklemesi kolay oluyor. Hemen video iniyor ya. 14 dakikalık video 5 dakikaya iniyor. Zaten yazıyordu 5 dakika. Bu arada şu zeminleri kırdım. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Tamam. Su yaptıktan sonra bittiğini. Bir etrafını ışıklandırırsa. Hop şuraya, hop.
Lan yanlış yere koydum. Zor zor ilerliyorum. Lan beni geriye itiyor. Hı. Şu anda düz olmadığı için birazcık. Hı. Burası da düz oldu. Burası da düz. Şurada bir yamak var. Lan ağzını. Bu kadar da değil mi? Oğlum. Düz mü olmuş? Hı. Şimdi etrafını ışıklandıralım yapmadan önce. Ve hem akşam hem de ne ya? Böyle boşluklar olmuş. Bulutları geç koyuyor ya. Ondan bu kadar. Şöyle kaçırma. Evet, güzel. Hemen kapat. Bak topumu sileyim ya bir daha yapacağım. Arkadaşlar ben suyu düzgün bir şekilde ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz üzere. Artık yamukluk yok. Evet. Şöyle. Evet. Evet, sabah da bu. İnsan Fatih arası. Evet. Evet arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim. Şu şehrin görüntüsünü de alalım. Tamam.
farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.